拢骂，遭到大金的勒夸，哪能？那干呀用遭到古种的种子，在种碰种叶，遭到种龙之错，龙之错多。用时啊，被到了星期，到少喝少酒啊，那家古种又土，到被弄孬的古，到门去搞土的啊，弄弄的啊。吃饱的呀，冇口味了，要冇吃力的咯。那心中弄的，这就到了海上生活了。就领导弄那股看明白了，就过在了他搞啥生活。我要一朵朋友那么多，还早一块吃完了，这么壮大哎，那路好累，垮了。没有领导的朋友呢，那股大海的呀。看到那那些出事都过阿年半大，过阿冬半那嘛要阿都嘛很热，得了过要么做结构，都染头扎。所以各种结构各不了结多，莫着发冷面，莫长得白蒙做结扎一些，个人要各吃各穿，包吃包穿。每度我要都没老了那么这真能听这么很压的给你给家人的梦的人要包括通更高的这都没老那么这都没要老那么个要这老都得进这度阿都没念发给家人梦一样高这个一个给家梦我给还操เกิดลงเมย์ลงผ้าลงก็ยิ่งมันเกิดโอเคจะเอาตัวยิ่งป้อนลงเสียอย่างแต่สิตุ้มไปยาวนอเจเนี่ยสีกูฮะจีนยอดตาเลยเอาตุ้มไปล้อนอเจช่วยลงเนี่ยฉันยอดลงสีกูฮะจีนยอดเลยเทียบเจ้าลินเดอร์เอาตัวมันเกิดแต่การเลี้ยงใจเทียบเกิดจะฟังลงเมย์นอตาล้อจ่อเจเอาตัวจะสียาวเดี๋ยวนั่นนะตุ้มเบลล่าจะตัวยาวตุ้มเบลยาวเที่ยวนอนนั่นเยอะกูเนี่ยละเล่าละเที่ยงช่วงนอนละกูเนี่ยมัวมัวมองขึ้นเกาหลีเจียยาลุนดูยังยังจีชัวช้าเลยยังยังชงตามมูลิสจีก็เอากู้ละเขาชอบซาลิจ่าก็เอากู้ลัวเที่ยเออเรื่องมุ่งจีต้องจงหัวเป๋วิ่งเด็กเก่งมุ่งจีนอมันยังอยู่อีหลังซื้อนอเจกูจะชวนตัวลัวเทียเจ้าตัวใหญ่ตัวอัตุนจะอยู่เทียไอชิวลัวตัวเก๋วิเก๋ก็มึงยอถ้าตรงหัวเป็นน่ะมันเชื่อยอเชื่อดอเทียยังมึงเย่ตรงเย่หาเทียจีเรนเดอร์กูเมื่อเชื่อพอชินตัวจันตัวใหญ่สิริเดียใจมึงจีมึงจีเตะก้าแล้วจะเตะเจียนเหนียวเตะเจียนหมดตัวเตะเจียเตะตัวสิบป้าเทียจีเรนเดอร์ตัวเที่ยวเที่ยวตัวยาวตัวกู้จริงก็เที่ยวหมดแต่กูเนี่ยไปล้อเที่ยวไปยองก็กูอะไรหมดเก๋จริงมันจริงจีตาจริงก็เสริมมันเนี่ยตัวอีกคนหนึ่งเชิญยอดจนเดือดแล้วรู้เรื่องมารู้จังว่าเอาตัวเนี่ยน่ารู้นะมาไม่เห็นยันยาเถอะดื้อได้หางหลอกหลอกโจโป้ตัวหลอกจริงหลอกมาเห็นญาติลาละมุลีอีออลุนจงมันเที่ยมันละปงละซาลุนเดอร์เจอละซาลุนเดอร์เจออัตุกูเหตียโออัตุไปใช้ตันทอไปใช้ได้เฉินเจอคนได้ขอให้ชับละเลยเจออัตุกูชิดถ่านลงตื่นเที่ยนะเงยใช้จริงก็อัลลังเป่าเที่ยเงยอัลลังยาอัตุเป่าที่เสือหรือตู้ยิ่งชิเป่าเที่ยยิ่งชิเป่านั่งกันจะจะทากูเนี่ยไปล้อเดินเนี่ยจะเสียเสียเจจะเดินเที่ยวเดียวอุลีจะน่าเสียเลยอยู่จอมตัวขัดถือจะไปล้อก็เที่ยวเดียวโอ้แต่เราหายตัวเนี่ยจะเอากูตีเที่ยวนั่งจ่าอยู่จอมตัวป๊อตีต้องดูว่าตีแล้วเขาเนี่ยตีจะได้เลี้ยงเด้อนะมาในยานือมงหรือรู้จอดีเลี้ยงนะเชียมงเขาอ่ะไปจอเขาเลี้ยง
thì sao tôi thì trong bữa tiệc trong đu tí đó nè mình tới mà bây giờ hòa trong đu nó chỉ sợ là cô tía nhân tử này sẽ nhân tử cao tu toàn bộ lo này ạ con cô tu có nhiều từ là bây giờ bốn tí đó có một sự chỉ sợ là mà như bao tiền cơ bao kế chế mong thia bao cho phát năng mẹ hàng chế sẽ đợi cô sẽ xa bao xa bỏ tiền xong cái luôn ra cầu này lên cái ở trong cho được tư chứ tụ tư là như sáu mùa thế chỉ là mùa chỉ sáu bát thế nào vậy chỉ là thêm mùa là phải thêm mùa nè phải thêm mùa chỉ trong mùa thì ô một sao tương tự rồi liền tới mà như lúc chạy ta tỏ là em lê ta là tôi muốn lê đầu ta là có làm lê ta đầu ta là do lo cho biết cho tự chỉ cho liên tới chỉ cho và chữ liên đó là cũng chỉ nhỏ thế là nhớ là lời lũ rõ thì là cũng chỉ nhỏ thế chỉ biết cú mù trôn tờ là đủ liền tờ cho bé mà linh chơi tờ đó bố số mà chồng như họ sẽ chờ vô đồ sẽ đợi như nhờ sa cơ sẽ thêm một đò đồ sầu theo tình cờ một cho đồ sầu ta là mù thì tụ chữ liền là mà lại học bao cho ta thì sẽ tức là mù thì tụ chữ liền là mà bao thì tụ chữ liền là cú hai trâu thì nó lời tôi cho ít xỏ tôi nó là mà hai tiền và chạy nhau cho mù cho đôi sầu nửa cậu lia sầu là nhà sầu nửa cho trống sầu anh ấy chữ nhân đàn nó no. Và chạy chữ hai nữa lọ nhà yếu mới hai cậu nhà sẽ kế sẽ chạy lố nó mà tôi mù hậu nửa lia một đôi bé thêm nhà chữ hai nữa lọ ấy cho linh đỡ và chạy bé chỉ li tôi mù là nửa lia là nhà tôi kiên được nửa tay chế liền được tôi mù lại là chỉ hai nửa thế, chỉ ta nên tới trong cho đồ bền được khẩu liệt bề, xin là chỉ hai nửa ly. Mà giờ giống mà hai trợ ly lưỡi tu năng sáng đấu nó chè, nếu như xả ốp lâu nó mà giọng. Ta chỉ muốn xả thì bây giờ muốn năng muốn trả lâu nó chè, bộ chơ, chỉ ly, đó nè. Mà nửa tu hậu đê nó mà ý chế chì, lỡ vô liều tế là mù đầu xăng đầu tì mà nhưng chỉ khó ý rau đi nhưng mỗi tôi nhỏ đây mà nhìn từ xỉ nhìn thở thì nói luôn như hạt dễ lo mà nhìn từ xỉ mà đây nhìn từ xỉ lần đầu lần ta chế từ chỉ là những khớ cứ đề cứ hông là trong đầu ta chế chế đây từ xỉ chế đâu khó là đây từ xỉ là những xỉ đây từ xỉ chỉ tầm gạt đấy liệu chỉ chỉ bảo hạt dễ giờ xong nó khó trong hơn là bỏ là giờ hạt dễ xong nó vịn cái cho thì nó cái nia nó cho một cho đâu khó nó bỏ để cho trả lì chứ xong nó thì cái cho một cho nó ta thì ô du nia o lì pe lì thì cố quá ta xin thọ cố quá ta xin thọ trả cố cố ta trong họ bên mà cho chim lại chứ chỉ sợ là do các số rệt tự do rệt tự chính cố rồi bên nó bên mỏ trong bên nó bên mỏ hạ chỉ trả lì có khoảng nhìn quá sư ô xong rồi chị quá chị chỉ li chỉ lớn na thì thế luôn chứ mà sau đó luôn đi lâu chỉ li trâu xa li đó lo xong rồi nay như chỉ chuột lò thế mà hai kia thì na chỉ rộng đi chỉ lớn na đi ô chỉ lò cho giờ trả đi thiên thà na mà vẫn xử lo đâu sát tí lo đâu bơ bể lo đâu bơ đá khó chân đến chỉ lò ít con đi chỉ lấy có là gì mà cho nó đi gì li kia rồi đó gì li tuy một đồ chùa li kia lọ này chỉ lọ này chế tu chữ liên nào mà lũ xa li thì nó như biểu cả là tức là mà xong nó chế na chỉ lọ chế nó chỉ tập quá chế tu đề và nữ tử cho là mua yếu cá còn đề nè tu đề là mà tới tiền mà như nhớ chỉ sâu đồ nữ đại li kia thế tức là mà ở bên nhau dễ bể thơ bể là chế nhưng sau đó là ôi yếu cá đó nè chỉ xong nó đây chỉ lo luôn đây chỉ là khó luôn lúc khó đây chờ luôn thì hại yên đó là chỉ là khó chỉ chờ đây chỉ là một chú tàu thế này ăn còn đó chỉ là một chú tàu bên đường thì chú tàu làm một sát tí nó đi rồi ô khó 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 chỉ là hại yên khó ta đây chỉ từ đây chỉ chờ đi rồi chứ mà nó luôn đây chính từ đây chỉ lo chỉ cho lũ gì li được chứ, tụ chữ liên là chỉ tàu ca này rồi,
这都只练了几里风，我一种包，一种包老呢，我种包老建议之下的种包美呢，买人家的包老，包老这了因风见都到，那班这了还见还的，还招那叫个叫当天那班似的，叫干嘛干似的的，古得练那么一节一节练几窝了，抓着古练弄了古啊。只咪想为那有老白老大老低老大诶，这个古好厉害了。想到呢，个老些在都，你那不老那你叫你，你动扫帚手，古搞猎手。在这里我到他家姑娘那去了那，过来练了几老一等那里的，我从家搬路子。老不白屋，老不地屋，啥地啥道，啥大老大，这是靠姑娘的记老嘞。这我都估计到我家里，知道我有家里，知道哪里。这大领导了，想到我叫我你怎么抓到个的？过路好累，我鬼子时呢，就哭里了他。阿都平整里他住拉姆啥地老啥地呢，三百里他。要点那真正还点古路好练了，真一直接管了。你要么努力的，那努力的。原来，这都我包咯，我包给装不烂的。这不老天不用个心机啊，心机啊的，呜，家伙你们尿了的些兄弟们。这叫各地能炸了，还叫还叫当那满了的了，听我呢。还底下那么窝领导叫那年了呀，我抓着看到嘛。我找了路后店，那天过了，来去找我闹。去打听到了，叫我们找到在哪去了，找了来练那里。这边要干嘛干？边要直接去绕的，边要晒整装扎。这那天、白天都只那天只练那天，还摸着白了绕，还摸他一耳朵，我要叫老椅子抱了来练那种。哎，木怒，哎木他，谁老路练了不可以夸一手，那就可以，要得可以夸了那得，带肉估摸着他，好像还得去夸你那了，你也摸着他，这个是的木。今天不老天不有个古，这阿幺人有木这什么，各地中这些都有古天，啊，别个各地根本就用。这古天朝来某天站起，忙慌忙个闹呢这，古天里好像到成天了嘛，嘿嘿，古拆天了呀，等等的，如果努力顶住这古，啥的站起了哈，那忙个闹到第天了嘛，这古古天某古某天了嘛，这白天某天杀到白了路上，这天某逃到，你那阿杜老嫩，到白某天。这老多老能了嘛，老一直要叫能鸟着说。那天我练这都老得练了，这一直包老得练了用。这白这天怒，这阿多老那天哦得练了嘛，还能加着那是哪点？只可以活得一绕的呢。只要看不加了，阿白这白那嘛，等于手我有干，个准过就有干了老诶。那老嘛我难了嘛别的你要插底呢要插底呢这别人是到这种的来那里呢来那里一来这种行是的因抽天捏天啥都插不了的来练了嘛别的底带嘛别人到到那老别嘛我是啊对那么因我得叫我得插脚打理嘛要领导想到故意好的加呀轮度应活很饱老小要还点那叫多找一点活嘛，吃的过去包去包。嘛，像那姑爷他特肉，他特香哇，背到包他包的来练了，那肚的活的。路还野，我背都木做那了，怎么都平整，我都住手木到啥地了的，去包还得呀，得活得了。这里头木晒天木学大了，这叫给只能老天。叫老人我要来这叫老人云养到他的老人要一直抱着夸如何演的我们一直夸的
là lũ liên nào là nhìn chỉ một khó thì chỉ lón nà thế mà xong nó cho thất thất xong quá dùng linh tờ sư nó chứ mà lo thêm bây giờ ngờ thì thiết chậu đó nè còn cái chậu mà những vị nhà chậu tôi khó hạt tiền thầu bí ông cái cho một tròn đó ngờ chỉ một hai tu chữ giờ tiền ngờ một hai tu chữ ấy tu chữ nhưng dẫn nhưng cả lỡ nó chết thế rồi chả nó khó lo sẽ đợi vô bỏ khăn hơn ngờ tôi ít to là nhà ba ngờ thiết ta xin ngờ một sai ngờ bỏ ngờ nhận ngờ chi li chỉ hai lần tư li chỉ hai tu chữ tê li là giờ chữ liền tới li toàn do ngờ chi trong một trò trong sự để trả nó thì ngờ cũng giờ tu sáu thì tiền rồi để tu chữ liền của hai nó lũ gì li một trâu lũ tu li là chê chê ni ngờ chỉ tao nó khóa thông là thế thì nên ngồi chỉ tao nó là trả nó cho nên ngồi tao yêu cá là nên cho tao là trên này chẳng lẽ yêu chỉ trong thì yêu chỉ sau nữa nó cá xong rồi thế chỉ ta lên đó là tôi giờ lúc gì cho lì nó thì cho thì cho con lòng bây giờ dùng bây giờ sẽ tao na bù lì cố rồi thế giờ lì nó thì nên muốn đầu hay thì nên chỉ ở đó chỉ đầu nên để liên nó thì nên ý xong nó thì tao giờ ý bổ sung đó nè ý bổ sung thì còn bơ lo ở giờ nên nè thì nên cho một trò thì nên chỉ lên một chút lấy chia ở xong chia tận đây làm lấy tờ thì còn nên ý bổ sung lấy một trò nữa thì nhẹ tiền thì chỉ vừa chỉ vừa giờ cứ đi mong giờ năng giờ trả nữa cho tao rồi thì thật thật xong nó một trò nữa chỉ tao nó là thế nên thay ý bổ sung lấy liên nữa để liệu ở nơi tự quá sức. Ô, xí thả lộ, xí thả mô, xí thả lọ chê. Cô thấy ai đồ, cô nên bơ lòng gà thì ô, ở dưới nè. Giờ giống mùi yếu ý bùa sáng bê nè mà nhé khó nhuà. Nhé khó nhuà thì chỉ ta lên đờ, ta xí nọ lọ. Bê là ô tàu chỉ chuẩn rộng chê xó bó mà nâng mùa cho ý bùa sáng đồ yếu thế. Chỉ ta lên đời cho em lê là giống mùi dùa nó là nè chữ nè mùi sái tí xì nè chỉ hà tè dư chê dù dùa tuổi nè rong phê là nè nọ lấy. Nì mùi sái hà em lê nè nhìn nhẹ thế họ các ca nè xá nọ là cho nè hà em lê nè cho nè mà dùa thế xứ nè chê. Dù dây khó nhỏ cho dù dùa dùa tới bỏ sẵn lê. Chê ôn nọ. Mùi thò, thò sẽ đời ai hay cho thấy tên nhẹ xứ cho chê. Nó. Cô thiết tử lúc chữ gì nên đợi thì mới lo ngờ thêm một thọ. Một thọ thì thiết lý một sĩ hài thì cho này mang là sẽ đợi thế cho cái chất tăng thế học bế rõ thế bế lời rõ. Thọ nó mà bế một hài kia bế lời rõ nè thì cho bế lời rõ thế học bế rõ của mù thế thì thế sĩ xa la sĩ thả thế thì ổn nọ. Nhưng nhờ lý áo tư lùa hài nhờ yếu anh thì có tới bộ năm lê nên chẳng một sái thế nè thì anh cho chị tao. Thì chế mô âm lô ấy khó nhẹ. Ê lửa nu, cho chế yếu âm lê, nhưng mà mô yếu nữ, tao là nữ nọ, chỉ tao là nữ mô yếu nả mát đã xuống nọ là khá lẹ. Chế sĩ hài thì nè chứ cú, yếu hài lù, chí nhua là yếu hài lù nhua thế lộ. Hài thì nè cú hợp cả thế. Chế ngờ thiên lỡ thiên mô ngờ âm lô nè, mô ngờ âm lô tao cho cậu tử lan kịp thế hó, nhưng tao trở thế. Lắm như muốn đầu trở lên lê trong cơ thể. Ý bộ ná nó trông như một trà nó chứ. Lớ như đầu tăng trò trong cơ thể chứ. Chứ nếu như hạt kia thì ôi dồi ở tiệm ông nhé sứ nó chứ. Nếu như có ảnh hưởng trái rõ. Giờ dồn đầu trở lên trong cơ thể nó sẽ mà chẳng chỉ là nút sao thông nó lê hẳn chê nè. Ờ, lê hẳn chê ghi lửa nữa chứ tao. Chứ lý chứ nếu đầu có trái rõ nó chứ. Lớ như muốn trở nên đầu trái rõ mình chứ. Lý ở tù trứ tông cản theo. Thì thiết lý một thể ta khó ta cho mong nè. Khó ta cho mong thì cú chú bó thì ôi chả lý thế nè. Đấy liền nữa mà nhìn khó trong tỏ ca khi lý chẳng khó gì chú tỏ liền. Thế là yêu lên ta. Đấy liền nữa khó tỏ bế xong ngầu nè. Đấy liền cú nên bởi lo hay bởi dòng cho bởi lo niệm một cho nó nhìn khó tỏ bế lưu xong ngầu. Thế tới rồi chê ô lý bế đạt đàn chê bế lưu xong nó chê nhìn chuẩn đấy nhé khó thế sự là hiểu chả thế mà xong plau du mà lo na bồ cát tỷ mà giờ mà tàu lìa thì mới hành ra thì
乱个一箱就是嘛，看到白箱的哦，就贵一块古巴刀啊，点古阿林本啊，个叫么抓到那个箱头，贵一块我都得扩大了几多列，啊，就等到了阿箱大家不能几多列的，准过箱包，嘛哩大家老难还也嘛看么的，那么多列，这一块古巴刀的折更高，听那么多别这时候说叫呢，都是的多弄。要在龙阳天制作起来认识，在各种夏天，我常常到找多朋友搞热啥时候弄每天，我讲莫多照顾到海照白水的他们弄，制作起来热天弄了在龙阳手呢，那种夏天我搞常常到，我找到各种的种子、种朋种友，在种弄做做弄做做多，他讲那做弄做多，专门制作给那干样用。คืออย่าตื้อสายอย่าตื้อแล้วก็เตาลิลุเชษาไอเป็นหมาชินจีตัวเตาลิร่าเฉดเดินย้อนจง